Pamiarsa, akéhan calon legislatif pacang mautsaha ngruruh suara, silih tunggilnyané antuk nglaksanayang kampanye ring wewidangan kampus. Duaning asapunika, kampus kaaptiang mangdané sida ngraksa netralitas nyanggra pamargi masa kampanye ring warsa sané jagi rauh. Akademisi Profesor Bakta ngaptiang kampus mangdané sida ngraksa netralitas nyanggra pangrauh pamargi pemilu warsa 2024. Indiké inucap wantah pinaka pahan sané mautama sané patut kamargiang antuk nambakin politisasi kampus. Nanging, dané kantun nadosang yéning wénten calon-calon sané jagi nglaksanayang sosialisasi antuk rauh ka wewidangan kampus. Santukan ri tepengan mangkin akéh pemilih sané rauh saking kaum milenial utawi Gen Z. Tentu dipersilakan untuk, kita berikan kesempatan kepada semua, apa, caleg itu, caleg maupun capres. Capres juga, ya, kalau ada yang mau datang memberikan, apa, sosialisasi ke kampus, kita welcome saja. Karena pemilih kita kan pemilih milenial sekarang, dan mahasiswa termasuk yang pemilih milenial, pakai Gen Z dan sebagainya, dan itu pasti menjadi target dari para caleg dan para capres, sepanjang tidak menyebabkan hal-hal yang negatif. Kita akan jaga netralitas kita. Yang penting adalah bagaimana mahasiswa, para dosen itu memakai rasionalnya untuk memilih calon pemimpin kita ke depan. Karena itu, karena hal yang penting sekali, kita tidak boleh buta politik. Kalau kita buta Sakadi kauningin, MK sampun medalang putusan sané ngunggahang indik uger-uger pamargi kampanye ring kampus. Ring galah pungkuran, katarkayang sawatara calon legislatif sané pacang nelebang pamargi inucap. Punika mawinan netralitas kampus sida karaksa becik. Gung Istri, Bali TV.